Oke teman-teman, kita bakal cari mainan lagi di padang rumput ini teman-teman ya. Wow, padang rumputnya sangat luas sekali teman-teman. Di situ ada animal sapi teman-teman ya. Amazing banget. Coba kita cari ke arah sini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan sesuatu yang unik sekali teman-teman ya. Coba kita ambil. Dan ternyata ini adalah seekor harimau teman-teman. Wow, keren banget. Ada seekor harimau teman-teman. Harimau Malaya. Yuhu, keren. Coba kita cari ke arah ini lagi teman-teman ya. Oh my god teman-teman. Ternyata di atas ini ada bus yang terbang. Wow, amazing. Coba kita ambil ya. Jangan ketawa. Wow teman-teman, coba kita ambil ya. Dan ternyata ini adalah bus basuri teman-teman. Wow, panjang banget. Ada bus basuri ya. Coba kita kumpulkan di sini teman-teman. Selanjutnya tadi ada apa teman-teman ya? Sepertinya ini sangat unik sekali teman-teman. Coba kita ambil. Dan ternyata ini adalah pistol Pak Polisi teman-teman. Coba kita tembak sapi itu teman-teman ya. Piu piu piu. Wow. Yuhu, keren. Kita kumpulkan di sini teman-teman ya. Wow, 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 wow. Lihat teman-teman. Ternyata di sini ada sekumpulan mainan teman-teman. Berwarna-warni. Wow, amazing. Coba kita ambil. Dan ternyata ini adalah Ultraman teman-teman. Ultraman-nya lagi memamerkan ketiaknya teman-teman. Wow, unik sekali. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Selanjutnya ada apa lagi teman-teman ya? Ini ada pesawat jet tempur teman-teman. Terbang di angkasa ya. Keren banget. Ayo kita kumpulkan di sini. Selanjutnya ada apa lagi teman-teman? Ini berwarna biru, blue color. Dan ternyata ini adalah bis kecil Tayo teman-teman. Hai Tayo, dia bus. Wow, keren banget. Ada bis kecil Tayo ya. Kita kumpulkan di situ teman-teman. Ini Sepinya melihat kita teman-teman. Kita sangat malu sekali ya dilihat oleh Sepi. Coba kita ke arah sana lagi teman-teman. Oh my god teman-teman. Lihat, di sini ada superhero teman-teman sepertinya. Ini adalah topeng ya, topeng superhero teman-teman. Dan ini adalah topeng Spider-Man. Wow, menyeramkan sekali teman-teman. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Selanjutnya ada apa lagi teman-teman ya? Coba kita ambil. Dan ternyata ini adalah mobil monster teman-teman. Wow, keren banget. Ada mobil monster ya. Kita kumpulkan juga di sini teman-teman. Kita menemukan banyak sekali mainan teman-teman. Wow. Apakah masih ada teman-teman? Coba kita cari ke arah sini teman-teman ya. Siapa tahu masih ada teman-teman. Ayo kita telusuri teman-teman. Oh my god teman-teman. Kita menemukan dua mainan di sini teman-teman. Wow, besar sekali teman-teman. Berwarna biru teman-teman ya. Wow, coba kita ambil teman-teman. Dan ternyata ini adalah mobil tangki minyak teman-teman. Keren banget. Ada mobil tangki minyak ya. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Yang satunya tadi apa teman-teman ya? Coba kita ambil. Dan ternyata ini adalah mobil truk molen teman-teman. Wow, keren banget. Yuhu. Kita kumpulkan di situ teman-teman. Coba kita cari ke arah sana lagi teman-teman ya. Siapa tahu masih ada. Oh my god teman-teman. Di balik jurang ini ternyata masih ada mainan teman-teman. Ini mobilnya terbalik ya. Coba kita ambil. Kira-kira apa ya? Dan ternyata ini adalah mobil truk tambang teman-teman. Wow, keren banget. Besar sekali teman-teman. Yuhu, kita kumpulkan di sini teman-teman ya. Apakah masih ada lagi teman-teman? Wow, ini panjang banget teman-teman. Kira-kira apa ya? Coba kita ambil teman-teman. Dan ternyata ini adalah tembak Asaul teman-teman. Lihat. Come on.
ada skupnya. Wow, keren banget. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Tersisa satu mainan ini teman-teman di balik jurang ini teman-teman ya. Coba kita ambil teman-teman. Dan ternyata ini adalah mobil balap teman-teman. Wow, mantul banget. Ada mobil balap berwarna putih yang sangat kencang sekali sepertinya ini teman-teman ya. Ayo kita kumpulkan di sini teman-teman. Wow, lihat nih teman-teman. Kita sudah menelusuri padang rumput ini teman-teman ya. Kita menemukan mainan yang unik-unik sekali teman-teman. Keren banget.